Уезӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ӕмӕ проект «Кафт». Абон скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис, чи рамбулдзӕнис 100 000 сомы. Абон скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис нӕ республикӕйы ӕппӕты хуыздӕр кафӕг нӕ проектмӕ гӕсгӕ. Мах бацӕттӕ кодтам нӕхи, цӕмӕй комкоммӕ эфиры хъуыддаг сбӕлвырд уа. Абон уыдзысты фараст кафӕгӕй, фараст кафӕгӕй ӕртӕ хизынц дыккаг этапмӕ ӕмӕ ӕртӕйӕ бӕрӕг уыдзӕнис, чи рамбулдзӕнис 100 000 сомы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕргӕ алчидӕр куы рамбулид, фӕлӕ уӕйгӕнӕн нӕй. Приз у иу ӕмӕ рамбулдзӕнис ӕрмӕстдӕр иу кафӕг. Комкоммӕ эфиры проект «Кафт». Нӕмӕнгӕй базонгӕм нӕ жюриимӕ. Ивгӕ сӕ нӕ фӕкодтам, фӕлӕ кӕд чидӕр нӕ кастис нӕ проектмӕ, уӕд ӕм ногӕй то сӕм бакӕсӕм. Чи сты нӕ жюриуӕнгтӕ, абон чи скъуыддзаг кӕндзӕни, 100 000 чи рамбулдзӕнис, уый. Уыдон сты ӕнӕивгӕ, ӕнӕивгӕ тӕрхонгӕнджытӕ. Уыдон Беценты Геннади, Беценты Геннади, Тедеты Валентина, Гугутишвили Медея ӕмӕ Ӕлборты Гемир. Уыдон ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы бадынц ам ӕмӕ тӕрхон кӕнынц, чи ахауа ӕмӕ чи баззайа. Бӕргӕ зын у, зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Абон тӕрхонгӕнджытӕ стыр хъуыддаг райсынц сӕхимӕ ӕмӕ аскъуыддзаг кӕндзысты нӕ эфиры, чи рамбулдзӕн комкоммӕ эфиры, чи рамбулдзӕн, уый. Уӕдӕ хорз, хорз, абон ӕм ис уазджытӕ бирӕ, ӕрбацыдысты, уыдонӕн сӕрмагондӕй бузныг. Ӕмӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ райдайӕм, фӕлӕ уый размӕ мах базонгӕ кӕнӕм ноджыдӕр ма иу зӕгъӕм нӕ хореографты. Уыдон сты Челӕхсаты Георгий, кӕцы нырмӕ фӕвӕрдта заманайы кӕфтытӕ. Уый у Санахъоты Жанна, кӕцы йӕ кӕфтӕй ӕрбахаста ногдзинад кафты аивадмӕ, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ Хуыгаты Диана, кӕцы нӕ сыбырттӕй у Хуыгаты Диана. Мӕхӕдӕг тыхсын. Мӕнӕ цыма мӕхӕдӕг хъуамӕ рахизон уордӕмӕ ӕмӕ хъуамӕ никкафон ӕмӕ хъуамӕ уомаз дӕр хайадисӕг дӕн. Иу хатт мын комдзагъд кӕниккой нӕ Хорз, уӕдӕ райдайӕм. Фыццаг этап у ӕндидзынад. Хъуамӕ сӕ кафтыты равдисой ӕндидзынад. Гӕнӕн ис ӕмӕ равдисой дидинӕг куыд райхӕлдис. Гӕнӕн равдисой нӕ хӕдбардзинад куыд райгуырдис. Гӕнӕн равдисой сывӕллоны райгуырд. Йӕ куыд вӕййы, куыд ӕм ӕрбацӕуынц стӕй хуынтимӕ. Мӕ не зоны, бакӕсӕм ӕм Челӕхсаты Георгийы ӕвӕрд кафтмӕ ӕмӕ уын тасты нӕ хайад иста. Бакӕсӕм сӕм. Райдайӕм. Мах федтам комкоммӕ эфиры Челӕхсаты Георгий цы бацӕттӕ кодтам ӕмӕ йӕ нӕ хайадистӕ куыд равдыстой, уый. Федтам ирон тырысайы райгуырд зӕвтӕ бамбӕрстон, ахӕм хуызӕ радӕттам. Ӕмӕ ныр ӕртӕ хайадисӕгӕй иу хизы дыккаг этапмӕ. Зонӕм сывӕллӕтты, хайадисты зонӕм, фӕлӕ ма иу хатт дӕр ма зӕгъӕм, чи стӕм. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн сӕ ӕввахсӕй фенын кӕнӕм нӕ абоны хъайтартӕ. Джиоты Геннади. Джиоты Геннади. Зассеты Вадим. Зассеты Вадим ӕмӕ Мамытаты Дзерассӕ. Мамытаты Дзерассӕ. Ӕртӕйӕ хъуамӕ иу ахиза дарддӕр иннӕ этапмӕ. Ӕртӕ сывӕллон дӕр, ӕртӕ хайадисӕг дӕр сӕхи ӕвдыстой тынг хорз. Хъуыды сӕ кӕнӕм ӕппӕты фыццаг бонтӕй йе нырмӕ. Гено йӕ азтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, уӕддӕр ӕрбахӕццӕ ис айонг ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый диссаг у, хай цахъхъӕн сывӕллонӕн афтӕ йын бантыса, уый мӕнӕ нӕй ӕмӕ йӕ артистдзинад афтӕ ӕвдыста, мӕм ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр хӕлӕг кодтон. Зассеты Вадим ӕвдыста йӕ хъару, ӕцӕг ирон лӕгау, куыд мӕнӕ ӕцӕгӕй кафӕг афтӕ. Дзерассӕ йӕ номы дӕр алцыдӕр фыст ис рӕсугъд, нӕртон Нарты Дзерассӕ куыд уыдис, афтӕ ӕвдыстай де гъдау ӕмӕ дӕ рӕсугъддзинадӕн лӕвар кодтай ӕнӕхъӕн дыууӕ мӕйы. Фӕлӕ уыцы хорз ныхӕстӕ ӕмӕ иу дыууӕйӕ хауынц, иу та кӕнӕ дарддӕр. Ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕ нӕ уӕ хъуыды нын зӕгъут, куыд хъуыды кӕнут ацы кафты тыххӕй ӕмӕ хайадисты тыххӕй уӕ хъуыды нын зӕгъут. Геннадий, давай райдайӕм. Кафт ӕвӕрд ӕвӕрд хорз уыд, алцыдӕр дзы хорз. Сӕгмӕ тырыса куыд райгуырди, ай нӕ Ирыстоны адӕмы фӕрцы райгуырди ацы тырыса, ацы ивддзинад хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕ уа. Уый фыццаг. Дыккаг. Ӕртӕ адӕймаг дӕр сты тыхджын. Ӕртӕ дӕр сты тыхджын, чересчур тыхджын. Дзерассӕ дӕр мӕ не ном зӕронд ансамблы кусджытӕ бирӕимӕ йӕ уыдон дӕр зарджысты. Ӕмӕ Дзерассӕ куыд кусы? Ӕмӕ афтӕ хъӕуы кусын, хид кӕны. Нӕ йӕ рӕсугъддзинад равдисын, Ирӕ куыд равдыста, афтӕ. Афтӕ Зассеты лӕппу дӕр, хорз лӕппу. Геннадий вообще кусын дӕ хъӕуы, фӕлӕ хорз, иуылдӕр хорз сты. Ерын лӕг у кӕлрывӕрау, тынг зын у. Тынг зын у, фӕлӕ зӕддӕр хъуамӕ иу чидӕр ахиза. Медӕйӕм дӕ хъуыды нын зӕгъ. Кафт мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Тынг. Ӕртӕ дӕр акафыдысты дзӕбӕх. Ӕрмӕст Ирынмӕ фӕлӕ госпроекты тынг ӕхсызгон. Мӕм ныртӕккӕ у тынг зын, фӕлӕ хъуымоччытӕ бамбарӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Махӕн ӕрымысыдыстӕм ус хъуыддаг афтӕ у. Мӕ чифӕнды ма баззайа, мӕ чифӕнды ма ахиза, уӕддӕр кӕрӕдзийӕн ӕвджигӕн хъуамӕ ӕгъдау дӕттат мӕ дӕр гӕнӕн нӕй мах дӕр бамбарат. Иууылдӕр стут тынг дзӕбӕх. Дзерассӕ дӕр, Засеев дӕр, иннӕ гыццыл, это вообще мальчик очень хороший. Мӕ зӕгъын Дзерассӕ абон бон ансамбль хъӕу дӕхуызӕттӕ как раз джахамты къамауи. Дӕхуызӕттӕ. Я склоняю голову. Стыр бузныг. Дзурынц мын ӕй уымӕ цӕттӕ у хъуыды. Хофтӕ мын ӕрбарвыстой дынджыр. Сӕ зӕрдӕтӕм сын ныккӕс. Уынгӕджы. Ӕмӕ дарддӕр иннӕ этапмӕ хизы. Зассеты Вадим. Арфӕ дын кӕнын, Вадим. Арфӕ дын кӕнын. Сӕрибар дӕ, ацу мӕ дӕхи цӕттӕ кӕн иннӕ кафтмӕ. Дӕхи цӕттӕ кӕн, фӕлӕ сымах раздӕр ралӕуут. Абон стут, куыдфӕнды кӕддӕр абонӕнгтӕ иумӕ фӕцыдыстӕм. Иумӕ сӕ хъару ӕвдыстой, сӕ кафт ӕвдыстой. Ӕцӕгӕйдӕр, ӕцӕгӕйдӕр нӕй гӕнӕн зӕгъын, мӕ мӕнӕ чидӕр ныртӕккӕ ахаудта, нӕй гӕнӕн ницы хуызы. Хо, физикон ӕгъдауӕй, хо, мӕнӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ нӕ, сымах нырмӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕвдыстат уӕ рӕсугъддзинад, уӕ кафт, уӕ рӕсугъд кафт. Ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы рамдзӕгъд кӕна уый. Уымӕн мӕ ӕцӕгӕй, ӕцӕгӕй аккаг стут, цӕмӕй ды кафай нӕ паддзахадон ансамблы. Ды та демӕ та мах бадзырдтам. Афтӕ нӕ бахъуыдтӕн ын зӕгъут ӕддӕр. Дзерассӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ хореографӕн Чилӕхсаты Георгийӕн, афтӕ зӕрдӕбынӕй кӕй куыстон имӕ. Кӕд ма нӕ репетицитӕ ӕнӕхъӕн бон уыдысты, уӕддӕр тынг цымыдисон уыдысты, мӕхицӕн бирӕ ног зонындзинӕдтӕ райстон. Бузныг ацы проект чи сарӕзта, уыдонӕн дӕр ӕмӕ нӕ жюрийы уӕнгтӕн дӕр. Стыр бузныг. Гено? Мӕн фӕнды бузныг зӕгъын нӕ хореографӕн, мӕ нӕ зынаргъ тӕрхонгӕнджытӕн. Тынг дӕм. Тынг стут. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Бӕргӕ афтӕ куы нӕ уаид, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Дарддӕр хъуамӕ иннӕтӕ сӕхи ӕрцӕттӕ кӕной ӕмӕ цалынмӕ цӕттӕ кӕнынц сценӕ, сӕхи цӕттӕ кӕнынц, уӕдмӕ мах аныхас кӕнӕм, ис нӕм цымыдисон уазджытӕ, кӕд уынӕм алы бӕстӕтӕй ӕрцыдысты, зӕгъӕм, Уӕрӕсе уе ндӕр бӕстӕ у. Афтӕ нӕ у? Ӕмӕ аныхас кӕнӕм, мӕнӕ нӕм ӕрцыдис легендарон тӕхӕг Остъаты Инал, ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Инал, стыр бузныг кӕй ӕрбацыдтӕ. Цӕгат хайӕ нӕм ӕрцыдтӕ, мӕн кӕд гӕнӕн дӕ хъуыдытӕ зӕгъ, раарфӕ нын кӕ. Стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат абоны представлениемӕ. Фыццагдӕр мӕ фӕнды ӕмӕ нагоз ӕрыввахс кӕнынмӕ, уеппӕт дӕр нагозы хурзӕхуат. Чи сӕмӕ бӕллы нагозӕй, ӕви йӕ къухты куыд бафта, ӕрфара кӕнӕд дуйскӕ хуыцау. Уеппӕт сӕрмӕ дӕр бирӕ. Ӕз уыдтӕн мӕнӕ иу къуыри размӕ зарджыты конкурсы, мӕнӕ ерын та кафджыты конкурсы. Ӕмӕ мӕ сӕрстроз лӕууыдис уыцы рӕстӕг. Ӕмӕ ма уыцы рӕстӕгыл куы нӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд ӕви нӕ истори у. Ӕмӕ йӕ иул дӕр зонут, нӕ фыццӕгӕм азы, нӕ дыккӕгӕм азы Цхинвал цы хуызӕн блокадӕ уыди, уый. Хӕусы рӕстӕджы иуыз ӕртохтӕн уырдӕм, цӕмӕй сӕфт раласун сывӕллӕтты ӕмӕ иуди сохӕм рӕстӕг нӕма больницӕмӕ батӕхӕн иу хъуыди цӕмӕ сӕфтӕн раласӕн нӕ уыди, мӕ больницӕ сурӕй иу сӕр райстун, мӕ горӕты сӕрмӕ бахызтӕн. Ӕмӕ горӕт уыди цохӕм уавӕрты нӕ, ӕмӕ мӕнӕ змӕлӕг нӕй горӕты. Уынгты дымгӕ зилы, змӕлӕг нӕй. Иуӕй адӕймаг иу афтӕ хӕдзӕртты алывӕрсты фӕрсты иу хъуызгӕ-хъуызгӕ росубоцу кодтой хохӕн. Хохӕн уавӕр уыдис Цхинвал. Уый сӕ тыххӕй зӕгъын, мӕ йеддӕр мӕ хъуыды кодтой, зӕн шоц рӕстӕг росаджи мӕ то Цхинвал фӕстӕмӕ адӕмӕй байзаг уыджени, ӕмӕ бирӕ рӕстӕг нӕ росыди. Абон Цхинвал у езаг, абон Цхинвал сорды уавӕрты ис, абон Цхинвал бакӕсӕм ма, куыд нагӕй сырӕзти горӕт, куыд рӕсугъд горӕт ссис. Ӕмӕ абон кафынц ӕмӕ зарынц Цхинвалы адӕм. Хайбӕрсор фӕсакоитмӕ цыфӕнды хӕст дӕр куы нӕ баурома хасы кафтмӕ зарӕг, хайрфа хуыцау кӕнӕд Цхинвалы адӕмӕн. Уеппӕт дӕр бирӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сценӕ у цӕттӕ. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй халдистӕ рацӕут, уӕ бынӕттӕ рцахсут, уӕ бынӕттӕ ссарут. Ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз ахизун ӕмӕ уыдон бауадзун. Райдайӕм. Стыр бузныг. Мах федтам Санахъоты Жаннӕйы кафт. Нӕ кафтамонӕг Санахъоты Жанна, кӕцы бацӕттӕ кодта уый раздӕр алӕуд кӕдгӕнӕн исад. Хафтӕм ахӕм кафтӕ сывӕрдтой Санахъоты Жанна сывӕрдта ӕндидзынад ахӕм хуызы равдыстой. Фыццаджыдӕр мын зӕгъут уӕ хъуыдытӕ кафты тыххӕй. Нӕ, базонгӕ уалдзӕм семӕ ногӕй та. Дӕ ном дӕ мыггаг? Гӕззаты Арсен. Гӕззаты Арсен. Хӕбӕлаты Каролинӕ. Хӕбӕлаты Каролинӕ ӕмӕ Уанеты Алан. Уанеты Алан. Гемир, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Мижагъы бакуыстой ӕртӕ дӕр сты фидар. Кӕцӕттон дӕр, Онетӕ дӕр мӕ Сӕбӕх сты. Инчи равзармӕн дӕр не зоны, олохот ӕвзыны хос кӕнӕд, фӕлӕ ӕндӕргӕнӕн дӕр. Ӕндӕргӕнӕн нӕй. Валентина, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Тынг ирдӕй равдыстой Хашы кафтӕн йӕ мидис, алчидӕр дзы йӕ бон куыд уыдис хореографӕн, афтӕ сын раргом кодта сӕ фӕлгонц алкӕмӕн дӕр. Тынг зын у ӕвзарын, зынӕй-зындӕр кӕны алы бон дӕр, куыд равзарӕм, уый. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис, уӕддӕр аскъуыддзаг кӕнын байдайӕм иу адӕймагӕн. Нӕуи Жаннӕ не бон уыди мӕ кофты мидӕг ноджы фӕзындӕр цы кодтаид сӕ кофты мидис. Мӕ алчидӕр рабӕрӕг кодтаид йӕ куыст кӕмӕ куыд йӕ бон ӕви мӕ сӕмӕн афтӕ рауадис мӕ низ базыдтон не тарас. Дыккаг, значит, Газаев кӕцы классы дӕ дӕ Кофты нӕ дардта хо. Куыд зӕрдӕмӕ цӕуы кофе? Ӕвдӕм классы нӕ? Ӕвдӕм классы. Мода ницы порози, дарддӕр фендзыстӕм цӕудзӕн Ды та Ванеты лӕппу фӕуд кӕнсыс? Кӕцы? Дӕсӕм. Дӕсӕм классы. Дӕсӕм классы. Ибон афтӕ дарддӕр дам хъуымӕн дӕр кӕнӕм дӕр уыцы ахуыр кӕнын. Ӕмӕ цы профессия нӕ ис Но ма ахуыры тыххӕй дзырдтон. Ӕхцадзынӕй мӕ уымӕн. Это, ну, понятно. Алцыдӕр хорз, иу дӕр сты хорз, Каролина дӕр хорз у, Газаев иу дӕр сты хорз. Фӕлӕ цӕрозӕн. Ой, хъыгагӕн, ныр ныр дӕр ма ӕвӕццӕгӕн раджы дӕр афтӕ уыдис ӕмӕ афтӕ арӕх нӕ уыдис артисты профессийы чи равзӕрста, уый афтӕ уыдис Валя? Валентина. Хъуыды кодтой, уон артист ӕмӕ сценӕмӕ байдывӕза. Уый уыди Цоххуса Алкӕмӕн, алкӕмӕн уыцы нӕ дӕтта Хуыцау, сценӕмӕ рахиза, мӕ сценӕ дӕр иппеникӕмӕ дердау. Уый алкӕмӕн, алкӕмӕн нӕ дӕтта Хуыцау. Уыдон сты редкитӕ. Уыдысты кӕронмӕ, кӕронмӕ сӕ уд радтой уыцы специальностыл, мӕ хӕрдгӕ пенси ацыдысты мӕ дарддӕр. Афтӕ нӕ уыди. Григоримӕ дӕр равзӕрстай хосы профессимӕ, истӕу фӕсмон кӕныс? Ӕз ӕппындӕр ницӕуылнӕ телекӕстӕ. Чи хъуыды кӕны, цы професси равзара, уымӕ артисты професси райсын ӕви нӕ, ма йыл хъуыды кӕнут. Ныййарджытӕ сымах дӕр нӕ хорз дзы у, алцыдӕр дзы и. Цуа тыхсын кӕны, уым ӕхцауӕй дӕр дзы и, тыхсгӕ ма кӕнут. Равзарут ӕй, равзарут ӕй, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Хорз, мӕ къухы ис скъуыддзаггонд хъуыддаг. Ӕмӕ ӕз хъуамӕ бакӕнон райхалон гӕххӕтт ӕмӕ зӕгъон, дарддӕр чи ахызтис иннӕ этапмӕ. Нӕ телекӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах дӕр кӕцыдӕр кафӕг уӕ фӕндыд, цӕмӕй уый ахиза. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕм ӕртӕ дӕр сты хорз, ӕртӕ дӕр сты сӕхи равдыстой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ дзы хиз ӕрмӕстдӕр иу. Уыци-уыци чи у? Гӕззаты Арсен ахызтис дарддӕр иннӕ этапмӕ. Арсен, арфӕ дын кӕнын. Дӕхи рцӕттӕ кӕн иннӕ кафтмӕ. Лидзгӕ. Гыццыл бахудтаис. Афтӕ дын нӕ загътон махаудтӕ. Ӕмӕ ацырдӕм дӕр ралӕуут, ацырдӕм дӕр афтӕ цӕмӕй ӕрлӕууын. Сымах та, цы уын зӕгъон, равдыстат ирдӕй уӕхи, ирдӕй, тынг ирдӕй. Хъуыды кӕнын Аланӕн куыд дзырдтат, уымӕ нӕ паддзахадон ансамблмӕ дӕр ныр куы бацӕттӕ айсысты Каролина мӕ диссаджы рӕсугъд чызг, диссаджы кафт кӕныс. Хуыгаты Дианамӕ нӕ? Ӕмӕ зӕгъут нын уӕ хъуыдытӕ, мыййаг уӕм кӕд исты уӕддӕр. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Санахъоты Жаннӕйӕн, кӕй нӕ басӕттӕ кодта ацы проектмӕ. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг у. Мӕ ма бузныг фӕнды зӕгъын Майя Ерамовнӕйӕн. Кафын мӕ исахуыр кодта. Уый фӕрцы райхъал дӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийы уӕнгтӕн дӕр. Бузныг, Каролина, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг Санахъоты Жаннӕйӕн. Тынг бирӕ нӕ фӕсӕттӕ кодта ацы телепроектмӕ. Мӕ ма фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ тӕрхонгӕнджытӕн. Стыр бузныг. Стыр бузныг сымахӕн, сӕрибар стут. Бузныг уын, кӕй уыдыстут нӕ проектӕн. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ нырма 40 адӕймагӕй ахаудыстӕм ӕз иу дӕр цымӕ кӕддӕр ницы хуызы йе нкъарӕн нӕ равдыста, уымӕ мӕнӕ хъыг уыдис, мӕнӕ кӕй ахаудтӕн. Ӕвӕццӕгӕн, цинӕй мӕлынц уымӕ гайтма сӕ фервӕзт нацы тугцъиртӕй. Ӕхсӕвӕй-бонӕй кусгӕ кодтой. Уӕдӕ хорз, мах ныртӕккӕ бацӕттӕ уыдзысты Хуыгаты Дианӕйы хайадисджытӕ. Ӕмӕ цалынмӕ уыдон цӕттӕ кӕной, уӕдмӕ мӕ фӕнды, фӕнды мӕ. Сослан кӕд гӕнӕн исӕд залмӕ нын рухс ратт, нӕ мӕнгӕй, нӕ мӕнгӕй. Ӕмӕ нӕ жюри уӕнгтӕ сӕрӕй хъуамӕ уыдаиккой ӕртӕйӕ, ӕртӕ Ӕмӕ уыдон та уыдысты Кларо ӕмӕ Петя, афтӕ сӕ зӕгъон, уымӕн ма сӕ адӕм иуылдӕр зонынц, афтӕ нӕ легендарон кафӕггӕнджытӕ кӕдон сӕ цард иуылдӕр снывонд кодтой кафтӕн, кӕдон ансамблы уыдысты. Мӕхо тынг бирӕ азты ӕмӕ абон ӕрцыдысты. Цыдӕр аххосагӕгтӕм сын нӕ рауадис, цӕмӕй тӕрхонгӕнджыты фарсмӕ ӕрлӕууой, фӕлӕ нӕм уӕддӕр ӕрцыдысты. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд уӕ рорфӕнын кӕнут, уӕ хъуыдытӕн зӕгъут. Фыццагдӕр мӕ фӕнды нӕ не стыр Ирыстоны раарфӕ кӕнон сӕ ног аз хорзӕх уӕд. Абон чи райгуырд, хӕумӕй ӕппӕты зӕронддӕр чи у, хӕусы карӕн, хистӕр карӕнтӕ, иуылдӕр ног аз хорзӕх уӕд. Нӕниздзинад мӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстон сӕ хабӕрттӕ риййӕфта, се взӕр хабӕрттӕ риййӕфта, уыдон хорзырдӕм разилой. Мӕ кафын, мӕ зарынмӕ фӕуой иуылдӕр. Чынджы чи сӕ хорз амонд фӕхӕсса, у чи ракура, уый амондджын уа. Мӕ сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр сы кӕной. Нӕ Ирыстон, кӕд абон цъус у, уӕд-иу цалдӕр аз фӕстӕ миллионмӕ схиза Ирыстон, хӕсамон раттӕд. Ног аз хорзӕх уӕд иуылдӕр. Мӕ буц Ирыстонӕн мӕ уд йӕ фӕхъхъау. Стыр бузныг, кӕд гӕнӕн ис дӕхӕдӕг дӕр, уӕд ӕнӕмӕнгӕй. Хатыр бакӕнут Кларо Мапето кӕдзыртун уымӕ ӕгас Ирыстон адӕмӕн су тынг ӕввахс ӕмӕ дзы ӕндӕр уыцы ныхасӕй нӕй гӕнӕн. Уый зӕрдӕ хорз. Ашы проект чи бакодта, уый сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хай у, цӕмӕй нӕ сабитӕ размӕ ссӕуой, мӕ тырной, хай уыцы проект у. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕ мӕ чи адарддӕр кӕна, мӕ фӕстаг сынӕу ашы проект, хӕуыс адӕмы сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Тынг рӕсугъд сывӕллӕттӕ сызмӕлыдысты, тынг рӕсугъд лӕппутӕ. Мӕ сӕм куы фӕкӕсын, сӕ цуры кафынмӕ нал рауӕнддзынӕн. Уымӕн мӕ тынг хорз кафынц, тынг рӕхсынц. Ирыстоны сывзӕрдис. Мӕнӕ къӕвдабоны зокъотӕ куыд скӕлынц, афтӕ нӕм равзӕрди тынг бирӕ кафджытӕ, тынг бирӕ спортсментӕ, тынг балеты мидӕг дӕр мӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Босӕрӕмбон бирӕ иуылдӕр амондджын. Стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут. Ӕмӕ мах та бакӕсӕм, цӕттӕ стут? Мах дӕр цӕттӕ стӕм ӕмӕ бакӕсӕм, Хуыгаты Диана цы бацӕттӕ кодта. Фарнон бадзурӕд Ирыстоны адӕм ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уӕд Уалхъейы хӕдзар дӕр. Адӕймаг йӕ сомбоны ныфсӕй цӕры, йӕ фидӕныл дары йӕ зӕрдӕ. ӕмӕ уыл фидӕнӕй-фидӕнмӕ хуыздӕр бонтӕ, хуыздӕр замантӕ скӕнӕд. Фыдӕлтӕ-иу афтӕ загътой, зӕхх нӕ рагон мад у. Ныййарӕг мадау уӕ йӕ фарн ӕмӕ йӕ хъармӕй барӕвдауӕд нӕ дарӕг зӕхх, нӕ фыдӕлты бӕстӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ-иу цы фӕллой бакӕнат, цы бӕркӕдтӕ сисат уӕ уарзон зӕххӕй, уыдон уын сызгъӕрин фӕззӕджы куывдтӕ ӕмӕ чындзӕхсӕвты кувинаг фӕуӕнт, кӕй уарзут ӕмӕ уын уӕхи чи уарзы, уыцы адӕмтимӕ иумӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг хайадисты фӕстӕмӕ роцӕт ӕмӕ мӕ фарсмӕ ӕрлӕууӕд ӕртӕккӕ мах аныхӕстӕ кӕнӕм. Федтам кафт ирон ӕгъдауыл, ирон традицийыл ӕвӕрд. Ӕмӕ мӕ Уӕ хъуыды уал нын зӕгъут. Медея кӕд гӕнӕн ис, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Кафт уыди тынг дзӕбӕх, сывӕллӕттӕ уыдысты иууылдӕр тынг дзӕбӕх. Хатгӕ кӕнут фӕсивӕдмӕ. Мах хо, фӕлӕ... Ӕз хаты, фӕлӕ сӕхӕдӕг хаты. Иууылдӕр стут тынг дзӕбӕх. Ӕрмӕст хуызӕй нӕ, фӕлӕ ма уӕ кафт дӕр. Уӕ сӕсгӕмттӕ, уӕ мидбылхудт. Ну, в общем, да, мӕнӕн мӕ бон ницы у зӕгъын. На высшем уровне у вас все. Спасибо. Геннадий, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Зарӕм ис уал хорз у, все хорошо. Ӕрмӕст ноджы ма адонӕн ӕртӕн дӕр гӕнӕн уыди мӕ сын сӕ техникӕ фены кодтаиккой, фӕхицӕн сӕ кодтаид. Диана цӕмӕн афтӕ сарӕзта, хорз у, фӕлӕ сӕ фӕхицӕн гыццыл. Мӕ дзы цъус бахӕссӕзон ӕмӕ чи состави. Фӕлӕ ам чидӕр фӕноджы бады поставлен адӕм, уыдон дӕр феной. Цӕмӕй уыдон нӕ хъуыды дӕр, нӕ уыдон хъуыды дӕр имӕ боиой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр уӕ хъуыдыйыл дыууӕ нӕ зӕгъдзысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Алцыдӕр хорз у. Кӕцы класстӕ стут сымах? Кӕцы классы дӕ? Девятый. Фарастӕм класс? Фарастӕм. Фарастӕм? Иуӕндӕсӕм класс. Иуӕндӕсӕм. Нӕ цеми кӕныс дорддӕр? Дорддӕр кофыны хохыл сӕвджынӕн. Уый ахсджиаг хъуыддаг у. Иу цыдӕр ноджы Ирыстоны, Иры мӕнӕ чи зоны, адонӕй любой дӕр, кӕд ай хъуыддаг фӕстаг цӕуа, чи зоны, сом иннӕ бон уый великий балетмейстер ӕрыздӕха кӕнун. Ну, стыр диссаджы адӕймаг ӕрыздӕха. Мӕнӕ Казахстан уыцы певец куыд фӕцис диссаг кодта адӕмы. Чи зоны, сом куы райхъалан, мах дӕр сбоны, чи зоны, айдӕр ахӕм сывӕллон суа. Ӕз просто мӕ фӕнды, цӕмӕй наивад размӕ цӕуа. Мӕл мӕнӕ мах нӕхӕдӕг куыд фӕфыдӕбон кодтам, ӕл нӕ молодой бонтӕ куыд бахардз кодтам, афтӕ ӕл бахардз кӕнӕм, гыццыл фезмӕлы бынатӕн уыцы размӕ тынгӕй-тынгдӕр кӕнӕм. Мӕ фӕндӕуи. Алчидӕр цӕуы тынг, тынг. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ ацы Джиоев Вадим нӕ хицӕн кӕны, уӕлдай хицӕн кӕны иннӕты хсӕнӕй. Мӕнӕ тынг ӕй фӕнды ацы хъуыддаг зӕрдӕ ргъӕвдӕй кусы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уый тыххӕй. Мӕ кӕд ноджы равзара ӕмӕ аивады хахх аласа, мӕ сомбон аивады хахх равзара, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Мамиты Гри, уӕртӕ нӕм Бежанты Хсар фӕзындис, уӕртӕ Бекъойты Вало, ноджы бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд кӕсытӕ Ирыстоны аивад размӕ кӕнынц. Мӕ хӕудон ӕмрӕнхъ сыбалӕуайды дӕр ӕмӕ ахӕм лӕппу сырӕзӕуой, цӕмӕй сомбон мах зӕгъӕм нӕ фӕрӕдыдыстӕм, зӕгъӕм. Чызджытӕ тынг хорз сты. Иу минусджы хӕуимӕ тыхджын чызджытӕй тыхджынтӕ иудӕр хосы группӕйы баззадысты. Мӕнӕн тынг зын у ерын хӕуи, цӕмӕй мах равзарӕм. Тынг зын мын у. Стӕй хуыздӕр уыдаид сагӕй дӕр куы сӕ фӕхицӕн кодтаид хайадисджыты. Мӕнӕн махӕн дӕр ӕнцондӕр уыдаид. Мах ӕххуыс зонӕм, чиджы куыд кусы, уый. Чызджытӕ сты, Дианӕ мӕ фӕнды зӕгъынимӕ, чызджыты къухайстмӕ сценӕ сӕхи дарын тынг диссаджы хорз у хӕусы хъуыддаг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ тынг хорз чызджытӕ фӕсивӕд схъомыл ис. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, чызджытӕ сӕнӕт ноджыдӕр. Уӕ хъуыды фӕхӕццӕ кӕнут, цӕмӕй Йӕ, ӕз дӕр бамбарун, кӕцырдӕм у хабар, куыдцӕлӕй куыддӕр ацахстон, фӕлӕ уый мӕнӕн ницӕу дзурӕг нӕу. Ӕппындӕр. Хайразмӕ дӕр иуӕй феппӕлыдысты мӕ нал ахызти. Цензурӕ. Стӕй йӕ базондзыстӕм дарддӕр ӕртыккаг финалист чи у, ӕртыккаг адӕймаг, кӕцы ахызтис фӕстаг этапмӕ ӕмӕ уым бӕрӕг уыдзӕнис ныртӕккӕ. Посты бӕлонӕй ӕрбахӕссон нӕ фыстӕг. Бӕлон ӕрбатӕхы, ӕрбатахти ӕмӕ мӕм ӕй радта. Хамис ном ӕмӕ мыггаг. Нӕм загътон телегӕстӕ. Ростал хӕцгӕ хатын нӕм дзӕбӕх ӕркӕс. Нӕм загътон. Феппӕлынц, феппӕлынц. Местӕй дарддӕр ауадзынц. Джиоты Вадим. Вадим, арфӕ дын кӕнын. Арфӕ дын кӕнын. Цӕттӕ кӕн дӕхи нӕ кофтмӕ. Ӕмӕ бӕлонӕн ӕй фӕстӕмӕ ӕрвитун. Ӕмӕ дыууӕ рӕсугъд чызгы, дыууӕ заманайы кафӕгы. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хуыздӕр. Ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн ма ацы дыууӕ зӕгъӕм имӕ свӕртӕд кӕй хъуамӕ рауад, бынтон бӕрӕг нӕ уыдзӕнис, кӕй хъуамӕ. Фӕлӕ йын ныр уый дыууӕ дӕр ахаудыстут. Уӕ хъуыдытӕн зӕгъут, цы хъуыдытӕ уӕм ис? Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ хореографӕн Хуыгаты Дианӕйӕн, мӕ жюритӕн дӕр стыр бузныг. Ӕз дӕ бынаты жюритӕн бузныг нӕ зӕгъин. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын Хуыгаты Дианӕйӕн ахӕм кӕфтытӕ нын кӕй бацӕттӕ кодта ӕмӕ ӕз ерын мӕнӕ финалмӕ кӕй ахызтӕн, уый. Афтӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Мӕн та фӕнды зӕгъын сымахӕн стыр бузныг, кӕй нын барӕсугъд кодтат нӕ проект ӕмӕ абоны бон дӕр стыр бузныг ӕмӕ уын ӕнтыстӕуӕд дарддӕр. Гайт ма чидӕр загъта бузныг мӕнӕн дӕр, цыма ам ӕз бӕлас дӕн ӕви. Сымахӕн бузныг цӕмӕн зӕгъынц? Аппарынц ӕмӕ бузныг. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, ам цӕссыгтӕ уыдзӕнис, диссӕгтӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ. Адон ноджы бузныг тӕрхонгӕнджытӕ, кӕйдон ма аппӕрстат. Цас адӕймаг ӕфхӕры, афтӕ тынгдӕр уарзон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Бамбӕрстон ӕртӕккӕ мын ӕрвдӕломӕ. Ӕмӕ ӕндӕр хуызон мах аныхас кӕндзыстӕм нӕ тӕрхонгӕнджытимӕ. Федтай, куыд у? Махмӕ ма ис уазджытӕ. Ӕртӕккӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы тынг цымыдисон номер хам. Нӕ тӕрхонгӕнджытӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фӕндзай азы дӕргъы дӕр ахӕм номер нӕ федтат. Фӕлӕ уыцы номеры размӕ мӕн фӕнды аныхас кӕнын, уазӕгӕй схонон, нӕ уазӕг нӕу, алхатт дӕр ис нӕ фарсмӕ, у ирон ӕвзаджы дӕсны, ӕмӕ уыцы дӕсныйад сывӕллӕттӕн сывӕллӕтты хсӕн парахат кӕны, амоны сын, куыд хъӕуы ирон ӕвзаг бауарзын ӕмӕ ирон ӕвзагыл дзурын. Гӕбӕраты Фатима, бузныг кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ зӕгъ. Мӕн фыццаджыдӕр бузныг зӕгъын фӕнды, ацы проект чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта Хӕудонӕн. Проект у тынг мидисджын, тынг хъуыдыджын, уымӕн ӕмӕ нацийӕн йӕ фыццаг цӕсгом у йе взаг, йӕ аивад ӕмӕ йӕ культурӕ. Ӕмӕ абоны проекты кафт у аивадӕн йӕ сӕйрагдӕр хуызы. Иуылдӕр ӕй уынӕм ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы нӕ сывӕллӕттӕ кафты руаджы вдисынц сӕ аивад, сӕ рӕсугъддзинад. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ сӕ организатортӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын хореографтӕн. Уыдон тынг стыр куыст бакодтой сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ахӕм диссаджы композицитӕ сарӕзтой кафты мидӕг, ӕмӕ сыл цыфӕнды фыссӕг дӕр радзырдтӕ ныффыссын. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ ардӕм ӕрбацыди сӕ уыдонӕн иуылдӕр. Уыдон сты Ирыстоны сомбон, Ирыстоны фидӕн, ӕмӕ мах уынӕм Ирыстоны фидӕн, ӕмӕ нӕ фидӕн амондджын со, хӕуцамондджын стыр Хуыцау зӕгъӕд. Тӕрхонгӕнӕгӕй райгонд ничи вӕййы, уый алчидӕр зоны. Фӕлӕ абон махӕн нӕ тӕрхонгӕнджытӕ сӕхӕдӕг тынг тӕригъӕд сты, ай ӕппӕт рӕсугъд фӕсивӕды хсӕн уӕддӕр хъӕуы равзарын, конкурс конкурс у. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ноджы мӕ раарфӕ кӕнын фӕнды нӕ адӕмӕн, мӕнӕ ног азы къӕсӕрыл ӕрлӕууыдыстӕм. Ирыстоны ахӕм хорз конкурстӕ цы уа, Ирыстон размӕ цӕуы ӕмӕ ноджыдӕр ныфсджын къахдзӕфтӕ цы бараза, ӕмӕ нӕ алкӕй хӕдзармӕ дӕр фарн, амонд цы бахӕсса хӕйуынуат. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд иуылдӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг ӕмӕ мах фӕстӕмӕ раздӕхӕм нӕ проектмӕ. Проект Кофт дарддӕр йӕ комкоммӕ эфиры йӕ куыст кӕны. Ныр хъуамӕ рахиза ӕртӕ ахызтысты, уыдонӕй фыццаг хайадисӕг тӕккӕ рахиздзӕн, фӕлӕ рахиздзӕнис йӕхи цӕттӕ кӕны, фӕлӕ уал уӕдмӕ уал мах ракӕнӕм ардӕм нӕ легендарон кафӕггӕнджыты, цӕмӕй нын иу кафт балӕвар кӕной, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Техты Петр ӕмӕ Хъотайты Клара ӕмдзӕгъдимӕ сыл сымбӕлӕм ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн тынг цымыдисон уыдзӕнис сӕ кафт. Мӕ афтӕ кӕсы. Уыд дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, уадз мӕ сымахмӕ кӕсой, мӕ ноджы хуыздӕр сахуыр уой. Мӕнӕ куыд дзӕбӕх у проект, мӕ мах дӕр бахаудтам зӕрӕрдӕм. Айстам дӕ, Петя, айстам, не мидӕг дӕ. Ноджыдӕр ма зӕгъон, наш проект чидӕриддӕр сарӕзта, чидӕриддӕр бакуыста, уыдон сӕрӕн бирӕ уыд. Тынг стыр проект у. Кӕд салхдуртӕ вӕййын байдайы, уӕддӕр сӕ сӕрты хъуамӕ ахизай, мӕ дарддӕр архайай. Алы проектӕн дӕр йӕ райдиан вӕййы тынг зын, тынг зын. Фӕлӕ хъӕуы тынг кусын. Сыгъдӕгзӕрдӕ, сыгъдӕгзӕрдӕ лӕг кӕй куса, уый сырӕзын байдайы тынг бӕрзонд. Мӕн бӕрзонд тынтыстӕ иуылдӕр нӕ низут, нӕ мастут, ноджыдӕр ног аз хорзӕх уӕд. Ир мах дӕр зӕрдӕ ми кодта. Тынг хорз, табуафси кӕд гӕнӕн ис уӕд. Балӕвар нын кӕнут уӕ рӕсугъд кафт, уымӕй хуыздӕр цы ис. Диссаг, уадз сӕ абон нӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг, фӕлӕ чысыл уӕ цур алӕууын, кӕд гӕнӕн ис мӕнӕ ардӕм рацыд, мӕ цур ӕрлӕууын, мӕн тынг фӕнды. Ницы хуызы ӕппындӕр, ӕмӕ ма ӕз нӕ телекӕстӕн зӕгъдзынӕн иу хъуыды уӕ кӕд гӕнӕн ис уӕд. Дыууынӕм азы Тъехты Петр лӕххӕст кӕны 80 азы. Ӕмӕ Хъотайты Кларайы та 75, цӕмӕй йӕ зонат, ӕмӕ сымах та бирӕ ӕвзонгтӕ афтӕ нӕ кафут, ӕмӕ уын худинаг уӕд. Стыр бузныг, стыр бузныг уӕ кафтӕн, уӕ тӕрхонгӕнджытӕ цы зӕгъдзысты? Исӕм сӕ. Проектмӕ сӕ исӕм. 100% нӕу. Короче, райстам. Фӕлӕ Денис иу цыдӕр гыццыл цыдӕр зӕгъон. Мах цард цӕрӕмутимӕ фӕкуыстам. Петя дӕр, Клара дӕр, Гемир, Медико. Медикоимӕ мах тынг солировать кодтам. Медины солотӕ, Кандаган, Аланты Суитайы. Фӕлӕ хатт афтӕ ӕрхауди, афтӕ мӕ Аланты гуыпп-симды мидӕг, Аланты симды мидӕг афтӕ ӕрхаудтӕн мӕ Клараимӕ размӕ рахизын афтӕ, фыццафтӕ снова сцену комкоммӕ адӕмимӕ. Мӕ гуыпп-симд цӕм, цӕм, мӕсти мӕ Кларамӕ кӕсын афтӕ, мӕ вообще закон афтӕ сылгоймаг нӕлгоймагмӕ нӕ кӕсы. Мӕ куыддӕр бынӕвӕрӕм афтӕ скасти мӕн афтӕ мӕ мӕ бынаты бандзыг дӕн. Десять азы. Цӕмӕ тӕрсгӕ дзы фӕкодтай? Тӕрсгӕ нӕ, цыдӕр, цыдӕр кастыс кодта. Сӕмӕдӕм мӕм скасти. Мӕ къӕхтӕ базал, стӕй сцена сан кӕны. Сценӕйыл цардис, сценӕ сценӕйы бон нӕ уыди, йе молодой бон тӕрдта. Петя дӕр мӕ Клара дӕр аивадӕн. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Бузныг, бузныг, бузныг. Дарддӕр худӕг нӕ уыдзӕнис, нӕдӕр хъӕлдзӕг. Уымӕн мӕ ӕртӕ адӕймагӕй хъуамӕ равзарой иу. Боц кӕсӕм фыццаг хайадисӕгмӕ, Зассеты Вадиммӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг. Ӕмдзӕгъд дын кодтой ӕмӕ уал ацу. Ӕмӕ ма иу хатт дӕр ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Федтам фыццаг кафӕгӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыккаг кафӕг, дыккаг хайадисӕг, кӕцы Цы бацӕттӕ кодта, уый та мӕ ха нӕ зонӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр дисы бафтаудзӕнис нӕ тӕрхонгӕнджыты ӕмӕ сымах дӕр нӕ телекӕстӕм. Кӕд цӕттӕ у, уӕд нын ӕй истыгъзон фехъусын кӕнӕд. Ӕмӕ цалынмӕ хайадисӕг цӕттӕ кӕны, уӕдмӕ мӕ фӕнды залмӕ та нӕхизын ӕмӕ искӕй ма ныхӕстӕ кӕнын нӕ телекӕстӕ. Сымах дӕр фӕнды дзурынӕй ӕмӕ иумӕ ныхизӕм залмӕ. Залмӕ ныххизӕм. Ӕмӕ мӕн ацырдӕм мӕ фӕнды. Залмӕ дӕр рухс ратт, ӕмӕ мӕнӕ ацы хорз ус, кӕд дӕ хъуыдытӕ ныззӕгъ, дӕумӕ кӕсын, дӕумӕ у мӕ каст. Комкоммӕ эфиры дӕм. Стыр бузныг, мӕн ацы проекты чи сарӕзта, уымӕн, мӕнӕ жюри уӕнгтӕн дӕр стыр бузныг. Алхатт дӕр чи ахӕм проекттӕ суайы, сон амонд раттӕд. Стыр бузныг, стыр бузныг сымахӕн дӕр. Афтӕ рацӕуын, хатыр бакӕнут ӕмӕ мын дӕ хъуыды зӕгъ. Большое спасибо организаторам, членам жюри. Спасибо всем, кто поддерживает нас. Стыр бузныг, стыр бузныг. Мӕнӕн дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Комкоммӕ эфиры дӕ бон у саламтӕ радтай. Уый зӕрдӕ хорз иууылдӕр стыр бузныг ма зӕгъӕм фӕнды нӕ ахуыргӕнӕг Хуыгаты Диана Леонидовнайӕн стыр бузныг зӕгъӕм нӕ тӕрхонгӕрджытӕн стыр бузныг сымахӕн дӕр. Ног азы хорзӕх уӕд алкӕй дӕр. Ирыстоны хъӕбултӕ размӕ цӕуӕд ӕмӕ сын ахӕм ӕнтыстытӕ цуа алы хатт дӕр хӕуцамонд Хуыцау зӕгъӕд. Хъуыддаг ӕхцайы мидӕг нӕй Ирыстоны хъӕбултӕ сӕ зонындзинад равдыстой ӕмӕ уый у стыр, бӕрзонд кад кӕнынц Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр, сӕ хъомылгӕнджытӕн, сӕ ахуыргӕнджытӕн. Уедгосы цӕрӕнбон дӕр бирӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг, мӕнӕн фехъусын кодтой хайадисӕг кӕй у цӕттӕ ӕмӕ ныр йӕхи равдисӕн ис Гӕззаты Арсен ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Стыр бузныг, стыр бузныг. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Афтӕ ковди мӕм мӕ ныфс нӕ бахастон, цӕмӕй нӕ зӕгъон виппайды. Хофтӕ Геннадий ӕртӕ минут фӕковди къахкъухтӕ. Уый федта. Фӕлӕ та дзы ирон лӕг хъуамӕ минус ссара кӕмдӕр. Ай парни плавнигонд уыдис. Нӕ мӕнӕ нӕ легендарон царцӕрмуты Петя фӕковди ацы парни плавни. Мӕ йӕ дыс, йӕ дыс цӕннӕ ӕруагъта йдыс. Йдыс хъуамӕ уӕдӕй туагъд. Хорз уыди. Иннӕ хатт дӕ дыс ӕруагъта. Уый ма хусӕт. Уый да хусӕт. Уый ма хусӕт. Йес хъуамӕ ӕруагъта. Афтӕ федтам дыккаг кафӕгы, ныр та фенӕм ӕртыккаг кафӕгы. Иумӕ бакӕсӕм. Стыр бузныг. Ӕмӕ баххуыс нын кӕндзынӕн? Хъомылтӕ нӕ проекты фӕзындысты. Хорз. Ацуол. Ацуол. Мӕхӕдӕг дӕр бойтон тыхсын. Нӕ телегӕстӕ цалынмӕ сӕ нӕ ракӕнӕм, уӕдмӕ уал хъусын кӕнӕм Фейсбукы кӕй ис бакӕсӕн нӕ эфирмӕ, кӕд кӕмӕндӕр йӕ нӕ паддзахадон телеуынады канал не вдисы, уӕд интернетмӕ бахизӕт ӕмӕ Фейсбукы бакӕсӕт махмӕ. Ӕртӕккӕ аскъуыддзаг кӕндзыстӕм, чи рамбулдзӕни 100 000 сомы. Мӕ бон дзурын дӕр нал и, мӕ бон тынг, мӕ тынг тыхсын, тынг тыхсын, ӕмдзӕгъд мын кӕнут. Ныртӕккӕ базондзыстӕм 100 000 сом чи рамбылдта, уый. Чи уыдзӕнис нӕ республикӕйы хуыздӕр кафӕг? Телеуынадмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ проектмӕ гӕсгӕ. Уый ныртӕккӕ базондзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ахуырады министрадӕн, кӕцы уыдоны фӕрцы сырӕзтис нӕ проект. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанӕн ӕмӕ паддзахадон драмон театрӕн уыдонӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нӕм фӕкастысты нӕ проекты. Ӕмӕ уӕд Рахонӕм нӕ хайадисджыты. Кӕд уын баззадысты ӕртӕйӕ, ӕртӕ лӕппуйы, ӕртӕ нӕртоны. Фӕлӕ сӕ рамбулдзӕнис ӕрмӕстдӕр иу. Зӕгъут уал ын уӕ хъуыдытӕ, нӕ зынаргъ жюри Геннади, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ӕртӕ кафт дӕр федтат, ӕртӕ дӕр уыдысты ӕндӕр-мӕндӕр хуызон, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд зын ӕвзарӕн уым барынӕй, фӕлӕ нын уӕ хъуыды хъуамӕ зӕгъат. Ӕртӕ лӕппу дӕр хорз сты. Ӕртӕ лӕппу дӕр хорз сты, алкӕмӕн дӕр ис фадыбарц, алкӕмӕн дӕр сӕ къахкъухтӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ ис хуыз. Фӕлӕ ӕртӕ къуымӕ иу ахиза, нӕмӕнгӕмӕ дзи къуымӕ рабула садӕм инсон. Уый тыххӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд гыццыл рабуну афтӕ цъусадардот, ахицӕн мол цъусад. Иван иунӕгӕй цӕмӕн Алы кафӕг дӕр, иу кафӕг, иннӕ кафӕг хъуамӕ баива. Ӕртӕ, допустим, аст кафӕг сты алы хорз коллективты мидӕг, допустим, 15 лӕппуйы хо, 15 лӕппуйы, алчидӕр кӕрӕдзи ивы. Алчидӕр кӕрӕдзи ивы. Ерин вӕбунумӕ, допустим, ды, Вадим Джиоев, Аба поджоти двойныма, просто саразме калерсу просто не калинаме. Дыууӕ хатты йӕ сараза подряд. Не калинае. Хорз у, хорз, хорз у. Спасибо. Ахи. Арсен дӕ бон у саразын ӕви хъӕбул? Нӕ калинатӕ морсу. Просто поджоти двойны сараз. Фагу, фагу, все. Ахис. Дӕ бон у дӕ ӕнӕ, Вадим, ал попробуй. Калинатӕ морсу. Ноджы, ноджы, дыууӕ подряд дыууӕ. Дима, Дима. Гуыпп кӕныс фынгӕй. Понятно. Аба иумӕ саразӕт, афтӕ ӕндӕр гӕнӕн бахатыр кӕнут, уымӕн ӕмӕ хъӕуы адонӕй иу дарддӕр. Просто шаны-шаны двойной сараз. Шанхуэзоны шаны-шаны поджатый двойной. Тувезл доке, туве, дальше. Все, могу. Попробуй. Не калина. Понятно. Ну, Арсен, понятно. Арсен къахкъухтӕ ма сом дӕ хъуыддӕгтӕ розӕй, мӕ дӕ хъуыддӕгтӕ роз. Хорз, ӕртӕ дӕр хорз сты. Сейчас посмотрим. Ралӕууӕм та. Ралӕууӕм та. Уый виппайды уыдис мӕнӕ ацы хабӕрттӕ. Зӕгъ, ныртӕккӕ мӕн дӕр ракӕндзӕнис кафынмӕ. Афтӕ мӕм фӕкастис. Цӕрӕнтӕ ма сын иу хатты фӕхсырмам ӕрбалӕу. Гӕзаты Арсен, Джиоты Вадим, Зассеты Вадим. Нӕ зонын, тӕрхон кӕнынц, скъуыддзагӕй кӕнынц. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, чи уыдзӕнис уӕлахиздзау. Ныртӕккӕ. Телекӕстӕ смох дӕр ӕвӕццӕгӕн цымыдис кӕны, чи уыдзӕнис уӕлахиздзау, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фейсбук нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр хӕумӕн кӕсдзысты уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ зонгӕтӕ дӕр уыдзӕнис, гӕнӕн ис ӕмӕ хиуӕттӕ дӕр кӕсой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дордолӕуд тынг тыхсын ӕз мӕхӕдӕг дӕр. Санизмы бухӕс. Тыхсут сымахы. Ирон цыхӕу. Наскъуыддзаг ис нырма? Дыууӕ лӕппуйы хсӕн скъуыддзаг кӕны фыццаг бынат чи уыдзӕнис, уый. Чи стӕм? Сты. Дыууӕ Вадимы хсӕн. Уымӕ иутӕ хъуыды кӕнынц афтӕ. Фӕлӕ ӕз хатын хуыздӕр чи бакуыста, афтӕ рабӕрӕг йӕхигъӕдӕй цъус афтӕ разница сӕ фӕзындис мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ бон у хуысмӕ хореографтӕм бадзурӕм. Сомбоны ӕрмӕстдӕр ӕвцы иу хъуыдымӕ нӕм ӕрцыдис, то сомбоны уыцы адӕймаг. Ныртӕккӕ зӕгъдзыстӕм, Геннадий, кӕд скъуыддзаггонд у, бӕлон та ратӕхы, раласы та дынджыр, дынджыр. Исчи дӕ фӕнӕмдзӕни Григол. Цӕмӕн ӕрбакодтон тагъд ӕххуыс адӕмӕй, уӕдта ма ахӕм исчи мӕнӕ ӕз зӕгъӕм исты кодтон. Ӕз ӕй зонын, чи у. Ӕз ӕй зонын, чи у. Кӕдӕр загъдау бамбӕрстам ӕй Арсен нӕу. Ӕрдӕбон дӕр ӕй бамбӕрстам. Арсен нӕу. Дыууӕ Вадимӕй кӕцыдӕр у. Арсен де зӕгъдзынӕ. Фендын ӕй кӕнын. Джиоты Вадим. Джиоты Вадим ссис нӕ проект Чи рамбылдта, уый. Джиоты Вадим ссис проект Кафты хъайтар, кӕцы рамбылдтам, рамбылдтам. Арфӕ дын кӕнын. Арфӕ дын кӕнын, уый у, мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр ӕнтыст. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Гайтма рабӕрӕг ис, чи у сӕйраг кафӕг. Гайтма рабӕрӕг ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы дыууӕ лӕппу Арсен ӕмӕ Вадим дӕр фӕтох кодтой. Фӕтох кодтой. Уӕлдай мӕ фӕнды зӕгъын Арсенӕй, Вадим. Дӕ бар ракур, дӕ, дӕ разӕй, уымӕн мӕ кӕстӕр дӕр у. Ӕмӕ нохуыр хъару равдыста, диссаг равдыста, цӕмӕй уый цахъхъӕнӕй, уӕддӕр ӕм уыйас фӕлтӕрддзинад нӕй, фӕлӕ уӕддӕр рахызтис ӕмӕ стох кодта иннӕтимӕ, стох. Ӕмӕ ма уый зӕгъдзынӕн, ӕмӕ уе дыууӕйӕн, уӕд нӕдӕр дӕуӕн, нӕдӕр дӕуӕн уый хуызӕн къах-къухтӕ нӕй. Нӕй. Ӕмӕ Арсен кӕд уыцы фӕндагыл ацӕуӕд, суыдзӕнис стырдӕр, стыр кафӕг. Ӕмӕ нӕдӕр Ӕлборты Гемирӕй, нӕдӕр Тъехты Петрӕй ӕмӕ нӕдӕр Геннадий дӕуӕй къаддӕр нӕ уыдзӕнис. Мӕз уӕй зонын. Вадим, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ды дӕр аккаг уыдтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхас дӕр дзы нӕй, дӕ де скундӕй, дӕ кофтӕй алцӕмӕй дӕр бӕрӕг уыдис аккаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ де мбал у ӕмӕ де фсымӕр у. Мӕ ӕз зонын ӕмӕ йыл бацин кодтай дӕхӕдӕг мӕнӕй тынгдӕр. Ӕз ӕй зонын. Вадимӕн та цы зӕгъон, Джиоты Вадимӕн чи рамбылдта? Фыццаджыдӕр цӕмӕй фӕндагыл ацӕуай дарддӕр. Ӕмӕ ӕрдӕбон Геннадий куыд загъта, ӕцӕгӕйдӕр Ирыстонӕн ахӕм кафӕг ӕмӕ ахӕм хореограф цы суай. Ӕмӕ мӕнӕ Гергиты Валера ӕмӕ Джиоты Вероникӕ, уыдон куыд ирон аивад, мӕнӕ Адырхаева, Уыдон куыд размӕ кӕнынц нӕ аивад, ирон адӕмы, афтӕ цӕмӕй дӕр кӕной. Уый дын зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ дзы ис иу Зӕгъай, зӕгъ, зӕгъай. Мах иннӕты дӕр нӕ ныууагътам нӕ афтӕ. Сӕ науадздзыстӕм. Науадздзыстӕм. Фӕлӕ нӕ хъуамӕ зӕгъат, дыккаг чи у ӕмӕ ӕртыккаг. Уый нын зӕгъ. Уый дзы нӕ уыди, фӕлӕ афтӕ хъӕуы. Ицыдӕр он зӕгъон. Вадик, мах фыддӕрен ӕвид хӕдӕр радтам дӕм подышка, цӕмӕй дӕ фӕндагыл ацӕуай дарддӕр. Мӕ дарддӕр дӕ хъуыддаг кӕнӕ ма дзы фӕтӕрс, тынг зын у. ГИТИС мӕ ГИК, ГИК, ГИК-ы ахуыр кӕнын тынг зын у. Московский государственный институт культуры. ГИТИС у нормально, фӕлӕ уым тынг зын кусӕн у. Зын уымӕн ӕмӕ дын тынг, тынг зын фӕзын уыдзӕни, фӕлӕ ма ныууадз. Дарддӕр ацу дӕ кӕронмӕ. Фыддӕр дын, фыддӕр дын ӕвид хӕродтам, афтӕ дӕ фарсмӕ балӕууыдыстӕм. Мӕ ацы хъуыддаг дарддӕр акӕн, мӕ Ирыстоны макуы фӕхудинаг кӕн. Ирон лӕг дӕ мӕ ирон, ирон, ирон ӕгъдаумӕ, ирон фӕрнты Хуыцау макуы байсӕд. Мӕ дӕ дӕр макӕмӕ ӕррод. Хӕцыл афтӕ куыдтӕ, мӕн афтӕ. Ӕфсӕрмӕдзинад та ин адӕм лӕгдзинад у. Кӕд гӕнӕн ис дидинджытӕ дидинджытӕ дӕр рахӕссут, кӕд гӕнӕн ис уӕд. Абон алкӕмӕн дӕр хъуамӕ йӕ зӕрдӕ балхӕнӕм, алыхуызонӕй дӕр. Дидинджытӕ ӕмӕ фӕлӕу дидинджытӕ фӕлӕудзысты. Цӕй ӕртыккаг чи у? Ӕртыккаг бынат. Хорз. Чи? Арсен. Арсен. Ӕмӕ Арсенӕн сертификат дӕттӕм ӕмӕ дӕтты капиталон арӕзтады управлени лӕвар кӕны сертификат 30 000 сомы сомӕн. Раттынӕй мӕнӕ Гӕззоты Арсенӕн. Хорз у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дыккаг чи у, бамбӕрстам ӕй, уый та у Засайты Вадим. Ӕмӕ уымӕн та чи ӕрбахаста, уый йӕхӕдӕг ысхизӕд. Цхуырбаты Вадим, кӕд гӕнӕн ис уӕд, ӕмӕ дӕхӕдӕг сӕрмагондӕй Ӕмӕ нын арфӕ дӕр рокӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Набия хурунут сами хуздӕр ному Вадим. Ой, ола, ой. Сами хуздӕр ному Вадим. Ӕртӕ финалисттӕй дыууӕ Вадим тесты. Ног азы сӕ мӕ ног аз хорзӕхӕт. Стыр бузныг рӕсугъд бӕрӕгбонтӕн сӕ зӕронд аз рӕсугъдӕй сӕрвитӕм нӕ газет. Рӕсугъд мӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй сфембӕлӕм усамоннӕ. Нӕ Ирыстон ноджыдӕр размӕ сӕвӕд, мӕ уӕлахиз уӕд. Ирыстон размӕ, ирӕттӕ размӕ. Ӕрдӕбон куы рбахызтӕн телевиденийы зданимӕ, уӕд мын ма мӕнӕ ӕппӕт рӕсугъд фӕсивӕд ирон псултӕ куы федтон, ирон дарӕсы куы федтон, мӕнӕ фыны дӕ кӕнӕг сыдӕр кино исынч мӕ ноджыдӕр ахӕм мероприятитӕ, ахӕм культурон мероприятитӕ Ирыстоны фылдӕр куы уӕд уынгы дӕр, сӕрды дӕр нӕ сывӕллӕттӕ ноджы рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр хъомыл кӕнджысты. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг. Рахӕссӕм 100 000 сомы сертификат. Джиоты Вадимӕн, кӕцы рамбылдта проект Кафт. 100 000 сомы. Виктория бакодтай, да? Ӕмӕ нӕ тӕрхонгӕнджытӕн сердӕгтӕн, сердӕгтӕн дидинджыты баст ӕмӕ Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг, стыр бузныг нӕ хореографтӕн, кӕцы нӕ сывӕллӕттимӕ фӕкуыстой ӕмӕ сӕ тыхтӕ, сӕ хъарутӕ нывӕрдтой ӕмӕ кӕд гӕнӕн сӕ рацыд ма хӕрдӕм сценӕмӕ. Челӕхсаты Георги, Хуыгаты Диана ӕмӕ Санахъоты Жанна. Рахизут ӕмӕ уӕ кӕй фӕцӕттӕ кодтат, уыдон цур ӕрлӕуут. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та Хуыгаты Диана уымӕн ӕмӕ йӕ кафӕг кӕй цӕттӕ кодта, уый рамбылдта. Ӕри-ма уыйӕрдӕм. Гриша, Гри, иу цыдӕр гӕнӕн ис. Нӕмӕнгӕй. Ныхасы бар мын кӕд гӕнӕн и раттын. Хӕс. Вадим, кӕд гӕнӕн и ордӕм рауай гыццыл. Мӕн ацы хӕдон, ирон хӕдон у. Ойсайд. Мӕ давӕлӕс кӕмӕй Мӕскуй куы фӕцӕцӕуай, уӕд дӕ ирондзинад макуы ферох кӕн. Ай у сыгъдӕг ирон адӕймаджы курӕт, сыгъдӕг ирон лӕджы. Мӕ давӕлӕс кӕмӕ де гъдау, дӕ хорздзинад Ирыстоны парахат уӕд. Ай дӕр демӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Удачи! Уӕдӕ нӕ телекӕсджытӕ федтам ӕй, базыдтам ӕй, чи у нӕ уӕлахиздзау. Уый у Джиоты Вадим, кӕцы рамбылдта проект Кафты. Стыр бузныг ноджыдӕр ахуырады министрадӕн, стыр бузныг сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанӕн, стыр бузныг паддзахадон драмон театрӕн, кӕй нӕм фӕкастысты, кӕй нын бахӕс кодтой. Стыр бузныг, мӕнӕ ацы сертификаттӕ чи рбахастам, Фӕндзай сом ӕмӕ 30 сом. Стыр бузныг. Стыр бузныг нӕ уазджытӕ. Стыр бузныг нӕ тӕрхонгӕнджытӕ. Чидӕриддӕр ацы кафты тыххӕй кастис телевизормӕ, гыццыл йӕ нуӕртты дӕр фехӕлдта. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ ӕхсӕз сывӕллон чи сты, уыдонӕн та грамотатӕ кӕд гӕнӕн ис, афтӕ сӕ куыд ауадзӕм. Ӕмӕ ма сӕ ӕцӕгӕн сӕ ахуыры, сӕ дарддӕры хъуыддӕгты дӕр сӕ гӕнӕнимӕ бахъӕуой. Ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Уыдон дӕр уыдысты абон финалмӕ ӕрхӕццӕ сты. Фӕлӕ цӕй бакӕсут ма сӕ мидбылхудтмӕ. Мӕнӕ цыма цин кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цин кӕнынц мӕ иу дӕр сты нӕ хиуӕттӕ, нӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕдӕ куыд. Ӕмӕ сын уыцы грамотатӕ кӕд гӕнӕн ис, сын сӕ рахӕссут ӕмӕ сӕ грамота телепроект Кафты финалист афтӕ сӕ схуыдтам Уанеты Алан. Тереты Диана, Джиоты Вадим, арфӕ уын кӕнын иууылдӕр, Гӕззаты Арсен, Хӕбӕлаты Каролина, Джиоты Геннади, Геннадимӕ тагъд телеуынады фендзыстут алӕвӕрд. Йӕ амонӕг уыдзӕнис Джиоты Геннади. Ӕм Мамытаты Дзерасса, Зассеты Вадим ӕмӕ Бибылты Диана. Арфӕ уын кӕнын уе ппӕтӕн дӕр, арфӕ уын кӕнын. Ӕмӕ уӕлдай бузныг хатыр курын хореографтӕй дӕр, тӕрхонгӕнджытӕй дӕр, ныййарджытӕн. Мӕнӕ сывӕллӕтты чи схъомыл кодта, уыдонӕн. Стыр бузныг, кӕй ис нӕ Ирыстоны ахӕм сывӕллӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр хӕдзарӕй цӕугӕ у. Ӕмӕ хӕдзарӕй рахастой уыцы ӕгъдау, уыцы уарзт аивадмӕ. Сымах сын куы нӕ зӕгъат, кафтмӕ цӕут ӕмӕ сценӕмӕ хизут, уӕд уый дӕ уыдон дӕр гӕнимӕ ӕндӕрдӕм, фӕлӕ сымах стут ӕмӕ уын стыр бузныг ахӕм сывӕллӕтты тыххӕй. Стыр бузныг. Уый адыл нӕ комкоммӕ эфир хъуамӕ ӕрлӕууа. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ проект Кафт йӕ куыст фӕцис. Ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.